สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องอนเมเดียนะครับมาเล่นเกมโทนอะไรวะดิสวัสดีครับเดินจากตลาดอยู่นะ You played as A on Meridian YT on Sir. Says you have acquired Hello and a fresh start completion reward, S. Thanks to the start, welcome to Throne and Liberty. You have successfully accessed the playable world. Upon arrival in Silesium, enter to join the chat or activate voice chat. A says Fanji 1127. Welcome, brother. ภาพคือยอมรับเลยว่าสวยจริงเกมนี้ Says D. Says Re. Valkyr says Valkyr's party Sarodoma cave farming, A says Fanji 1127. Lord Hobbs of Laslan resisted Revolupius, who had usurped the throne, but his dominion was taken by the Archean Legion. However, Laslan was freed again Says by the S Party Founders Order 2W. led by Captain Da Vinci, and the Laslan Allied Resistance Forces were founded here. Stella JPN says Stun PLS. Let God. Einar's blessing. Says acquired leveling log rewards. Oh, do you need anything? Yes, welcome. หาดอกไม้สีแดง I don't. Oh. A says Fanji 1127. That was close. I can't believe the ghastly tales were true. It is really important. Do you want to learn any? So, Clayson. By the way, Says you have acquired Find Martino completion reward, S. Turns out she had gone into hiding, fearing the Archean Legion. When you showed Clay's token to the villagers, told you where to go, and gave you the full password, the light fragment whispers. Wasn't expecting any visitors. I haven't seen you around Sumai Mason before. San says kick wrong. Kick wrong I see. Frenzy. A says If you're Fanji suffering from the effects of 1127. mana frenzy as well, then I'll tell you where to go and what. Bring me some rancid powder. You know how to use weight. Oh dear. You look. Your symptoms are clearly Muyuyo getting says worse. JP only. Hurry, bring me Says some rancid powder. PVE13LV20. Says Castleton Infirmary. Alan 1218 says 50. Due to rumors that the Archean Legion was hunting Martinet. It was to trick them into thinking that Martinet, who had worked as a healer there, Says had S left. Party. Unanswered questions
While in hiding, she is still researching a cure for her sister's star fragment side effects. Lord Hobbs of Laslan resisted Revolupius, who had usurped the throne, but his Dekos, dominion was Cerulean taken says by the Archean Legion. LFPSC. However, Laslan was Zioxiao freed again by says, the Founders A says Order, Fanji led by Captain 1127. Vinci, and the Laslan Allied Resistance Forces were founded here. Gamide says looking for a welcoming guild that thrives on both PvE and PvP action? Dungeons Dorks is the place for you. Gamide says PvE PvP. Dungeons Dorks, PvE PvP. Says you have entered a peace zone. A says Fanji 1127. This was once the most prosperous granary in Laslan, but after the cursed rain came, it became infested with strangely enlarged pests. Says S Party. People tried Zampu to solve says the Luleu. problem by employing the power of free wizards, but the free wizards' clumsy magic Says only S made Party. things worse. Says you have acquired Clay's achievement, waypoint completion reward, S. Magic. Teleportation was a rare skill that was only used by a few wizards. When the wizard Clay completed the schema for waypoints, it enabled Says you acquired the anyone to Prelude, teleport freely. Island of the Starborn final reward. Says 42979. A says Fanji 1127. Says YY 42979 PVE YY4. How can I help you? Says S Party plus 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 plus. Poison, come back here with Says you have acquired the Herbalist's Gloomy Apprentice completion reward, S. Oliver, the Herbalist's Apprentice. Oliver has been an apprentice there for some time, though he has yet to gain the approval of his master. You've heard that the locals pitied the outstanding apprentice, a gifted Says student stat who suffered distribution under his complete. eccentric master. ได้มางานเวล2อยู่ Says killed Scarab. Says Tut. Says killed Wasp. A says Fanji 1127. Says killed Scarab. Says Tut. Says killed Scarab. Eo-chan Hyo says Eo-chan Ho's party. Says killed Violent Harvester. Says killed Wasp.
XXXX says XXXX says killed scarab. Says killed scarab. What should I do? Says S party. Says used quality attack remedy. Says killed wasp. Bonkley says can I have PT leave? Bonkley says I'll invite one. Says killed vile. Says one new stat point. S. Acquired. Distribute them in character info. They are the decomposed heart of a harvester, which controls magical power, a wasp stinger, which controls magical toxicity, and a contaminated scarab horn, which has a tonic effect. These ingredients are highly... Cerulean says looking for party shadow C. A says Fangi 1127. One says. PD Hacker says Hyacinth. VC. Says stat distribution complete.สลับกันเล่นครับเกมเปิดใหม่ก็เลยมาลองแต่ถ้าเบรกเอาก็ยังเล่นอยู่แหละ Welcome to Mandrick Farmstead, where... Then แต่ Nitol 3 says A says Fangi 1127. harvest their roots, so Says Psor. แต่ตอนนี้ตี้ไม่ว่างนะยังไม่มีตี้มาเล่นก็ Alexia Anders says Alexia Anders' party SC. Says S party. Says S party. Speeds shot says party. Says S party.โอ้แมปใหญ่อยู่นะ Buckhan says JP, says acquired leveling log rewards. Says S party plus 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 plus, A says Fangi 1127. Says acquired battle pass rewards. Howor says deep, says S party plus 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 plus. Howor says DPS plus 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 Q13. From a distance, they look like normal crustaceans, but when you get up close, you'll find they pose a greater threat than Says. anticipated. Oak. what brings you here? Huh? Oliver, herbalists have... Gagom says Gagom S party. Says carrot action dot use return you can now use return. Meet the herbalist Wilson. He A always says entrusted Fangi the apothecary to his 1127. apprentice,
and collected Says herbs alone. YY42979PVEYY4. Dangerous areas to get medicinal herbs, but his pupil was a coward who would flee at the sight of an ant. Says teleport has been cancelled. Says you have entered a safe zone. Is there someone out there? Can anyone help me? Says stat distribution complete. Says Nat success plus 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 plus. วันนี้น่าจะเป็นบอสแน่เลย iFlint says watch the other part. ทำอะไรแปลกๆให้ดูหน่อยครับ ทำอะไรแปลกๆให้ดูห A น่อยครับ says Fanji 1127. ครับผมแก้ผ้าเดินรอบหมู่บ้านแล้วกันจะหาว่าอาณาจารย์หรือเปล่า Gabsta says Gabsta's party need tank temple, says 000. JP. Did you bring the ingredient? Serenable says Scully Gang is a level 9 NZ/AUS English-speaking guild recruiting active members that wish to participate in day-to-day guild activities PvP/PvE/PvX and X2 guild bosses, weekly, Sunday/Monday, says PvE 13LV20. Alright, here you are. Why don't you try it and see how it works? เอาหัวโขกกำแพง A says Fanji 1127. ปอกไม่ได้โป๊ะ Gabsta says Gabsta's party need tank temple of slaughter fast run. How are you? Just as I thought. It's the Boss Bulita says need 2 DPS cave last boss. Thank you. Only Mina knows where my yes, you see, potion. Says S party. Says you have the calming potion that Martina made worked. As soon as I drank the calming potion, I could feel my magic calming. Martina, who has been ceaselessly researching to relieve the pain of her older sister, Adriana, finally succeeded in creating a mana calming. Muyuyo says JP only. 20 VC. A says Fanji 1127. See that smashed head? I did that. Me. Boss Bulita says need 2 DPS cave last boss Q. Says you have entered a peace zone. Alexia Anders says Alexia Anders's party SC. Says teleport has been cancelled. Boss Bulita says need 2. A says Fanji 1127.
can I help you? Seeing that you brought the... The news Says from you have Mina was acquired news unexpected. from Mina completion reward, Sarah's spies S. were closing in on Adriana's hideout, forcing her to flee. Bossbulata says need 2 Martinez's DPS cave potion last still boss not queue, effective enough to control matchmaking. her mana completely, so she set out to find a way to quell her frenzied mana on her own. Bossbulata says need 2 DPS cave. Nitol 3 says Bossbulata says need 2 DPS cave last boss queue, matchmaking. A says Fanji 1127. XF says plus says id PvP or Discord. DRQKI says, iFlint says this is a good spot LOL. Palep says Pasala Guildpo. Serenable says Scully Gang is a DRQKI says StrQKI's party. Animation ก็เท่เลย Serenable says where the Aussie and Kiwis at man join us, don't hesitate. Unfortunately, we're a bit late. IfXMY says LFGSC. That one must have taken Adriana away. A says Fanji You have a 1127. star fragment just like that girl. I won't be going home empty-handed after all. Says. Oh. You dare interfere with our plans? I'll kill you! Kegzakan 12 says Kegzakan 12's party. Dimmer says Cortex, recruiting Aussie/NZ players running guild dungeon now if you want loot. Muyuyus says action mode enabled. Hand over the star fragment. I'll take your star fragment, even if I have to pry it from your core! Says classic mode enabled. Decog says need tank cave of destruction no mech PLS. A says Fanji 1127. Says action mode enabled. Frankara says LFPSC. Says. I can't with time, my ELZ post says X. Decog says need tank cave. Said Valkyr says Valkyr's part. A says Fanji 1127. I felt some. I quickly hid my. Just why are Says acquired 5 new skills, including Assassin's Instincts and Asceticism. Power of a star fragment. Only after defeating them did you discover her research papers and a diary she had left behind. Kegzakan 12 says Kegzakan 12's party. Difficult times she had been through.
เหรอ Just who? She ended up. You says you have acquired Janice's advice completion reward. S. Someone Adriana had met. Janice, recognizing the strength of the star. A says Fanji 1127. Says VC. Oak. PD Hacker says Hyacinth. VC. Archeum forces captured Martinet, the younger of two twin sisters. By keeping her hostage, they forced the shaman Adriana, who wielded the power of a star fragment, to call forth the rains. As the ritual began, rain cascaded from the sky, accompanied by crashes of thunder. But the Archeum forces had altered the ritual. Their tampering caused a cursed rain to fall on Laslan. Wherever the rain fell, creatures transformed into violent monsters that attacked people and devastated the farmland. Adriana was shocked to witness what she had done. When the Archeum forces turned on the sisters, meaning to kill them now that they had served their purpose. The awe-inspiring power of the star fragment. A says Fanji 1127. PD Hacker says Hyacinth. Muyuyo says JP only. 20 VC. In. Vep. In the aftermath, Adriana was beset by unspeakable disfigurations, swallowed by guilt over her role in causing the cursed rain. Kegzakan 12 says Kegzakan 12's party. Says quality passive skill growth book X1 has been consumed in inventory. Says quality passive skill growth book X1 has been consumed in inventory. Says S party. Uranta says 1-8. Says. A says Fanji 1127. Says. VC. Oak. Says. Alexia Anders says Alexia Anders's party SC. Says unable to return while gliding. Says you have entered a safe zone. Is there someone out there? Can anyone help me? J9111 says 111. A says Fanji 1127. Says stat distribution complete. Says S party. Jo Pong says LFPSC. Adventurer, now that her hiding place has been exposed. J9111 says 1. Ezekiel Law says need tank final boss cave of destruction K up. Says 1 new. In the past, when Archeum had taken Martina hostage, Adriana had. J9111 says 1. A says THKKK says 11111.
อีกวน Says S party. Says S party. Something that I did. Have you ever heard of this? The only whenever I get the anniversary. Xylan says party, I wish please. You don't mind? Actually, it would be. Thank you. Brother, this way. Come over here for a second. Says you have acquired recipe for rancid powder. Says you acquired the chapter 1, the tragedy of the Kisil family final reward. Frankara says LFPSC. Says S party. A says Fanji 1127. Rui 2 says Rui 2's party. ZL Raw says is the stash shared if you have more than one character? iMagic says that's a extract you brought. Rui 2 says S party. iMagic says for upgrading traits. A says Fanji 1127. Alexia Anders says Alexia Anders's party SC. Says Oak. Says title changed. Says title changed. So many things. I know we must. Lord a wolf hunt, please. Also, please remember. Dave The says you Lord's have aide was acquired. concerned Says that the bait he was using in for the wolf PvP hunting contest wasn't or effective enough. Discord. He decided to solve this problem Says by developing a new in kind. PvP To get a or keepsake for Soyuri, Discord. you must first gather the ingredients Says for this new bait from in Winter PvP. Shores. Says in PvP or Discord. Says you have entered a peace zone. So, says A says Fanji 11, iMagic says some, Muyuyo says JP only. 20 VC. In. Vep. Says Oak. Says quality weapon growth stone X1 has been says quality weapon growth stone X says quality weapon growth stone X1 has been consumed in inventory. A says Fanji 1127. Says acquired leveling log rewards.
Me Ison says. Says you have acquired Fisherman's Bait completion reward, S. Saudadish says LFP Shadow CRPY. CXC says DPS. A says Fanji 1127. Says Stat District. Says 999. Pungent smell is highly effective at luring in wolves. Says 1. No Rion 1 on says 10086. No Rion DRQKI says yet. Penguin Labs says Penguin Labs Party. You're happy. A says Fanji 1127. S33666 says plus plus plus. Says S Party. OOOEE says OOOEE's Party plus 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 plus. Pod. A says Fanji. OOOEE says OOOEE says crustaceans called crackles are often found in the wrecks near says 1. Shores. Crackles are as ferocious as they look and have a pungent smell. It's said that a hunter once won the wolf hunting contest by secretly using crackles as bait. Says you have entered a safe zone. Axios X says LF1 DPS Death Abyss Boss Q. Alexia Anders says Alexia Anders's Party SC. OOOEE says OOOEE says OOOEE's Party plus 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 plus. Are you back already? That was use them take the Chris is and just says received a new title, recruiting guild members. Relieved that he could proceed with the contest as intended. He asked you to deliver the new bait to the Lord's brother Chris in Blackhow Plains. A says Fanji 1127. Hunters Association, so you'll need to talk to him to acquire a keepsake. Penguin Labs says Penguin Labs Party. Alexia Anders says Alexia Anders's Party SC-1. Valker says Valker's Party Sarodoma Cave Farming, good spot. Jay Chong says Stun.
A says Fanji 1127. Distance DPS says I can freeze. No Rion 1 on says no Rion 1, I am last hope says SCLFP. Styon says Clasp of the Conqueror. Talum 1 says Tank find party last boss no all mech. Says Clasp of the Conqueror. No Rion 1 on says no Rion 1 on's party. Says you have entered a peace zone. OOOEE says OOOEE's party plus plus. Gerald 03 says Gerald 03's party. A says Fan sent 123 says. This vast plain was once a cherished village landmark before the packs of giant wolves. Jay Chong says now what ha ha ha. Seasoned hunters avoid it. Those who trespass Says into the realm of it savage PvP. beasts must prepare. Albizia says a sec. Says PT please. Jemka says LFG Saradoma. A says Fanji 1127. OOOEE says OOOEE's party plus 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 and 0TE says and 0TE's party Temple of Slaughter. Speeds Shot says party. Dupe says LFG. A says Fanji 1127. Error says LFPSC. MRS Gatican says MRS Gatican's party. OOOEE says OOOEE's party plus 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 plus. This vast plain was once a cherished village landmark. Says LFG, Miss TE12 more says plus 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 plus. Says 1. Where is the person the wait, the hunting? What? But I have an idea. Are you willing? Wolf fangs. You don't know Hamel Dro. Lately, once you collect, do me a favor. A says Fanji 1127. OOOEE says. MRS Gatican says Alexia Anders says Alexia Anders' party SC-1.
Says killed fierce wolf. OOOEE says O. J Chong says Q it. Says killed fierce wolf. These wolves are fiercer than I thought. Says killed shrewd wolf. A says Fanji 1127. Says killed shrewd wolf. Says K. Says killed shrewd. Says you have acquired proof of valor completion reward. Is a broken fang S. from one of the ferocious wolves that inhabit the Black Howl Plains. Only intrepid hunters can acquire this material, symbolizing the death of Iskael the Says Greyfang. Gerald03 says let's go further. Says used quality base material selection chest X12. xCloud X says looking for a mentor. OOOEE says OOOEE's party plus. Miss TE12 more says plus. A says Fanji 1127. Dimmer says Cortex, recruiting Aussie/NZ players about to commence guild dungeon raid, come join us, says killed fierce wolf. Ellis 969 says LFPSC. Eastboy says 5 equals 1 buzz. Says Error says LFP shadowed crypt any floor. A says Fanji 1127. Electro Queen says LF Healer and GT, Tyrant's Isle. Axios X says DPSL, PD Hacker says Hyacinth. VC. Says OOOEE says OO, Dupe says LFG. OOOEE says 5 equals 1. Lee Dark says plus. A says Fanji 1127.
I know Now the you can entire smash the traffic. occupants. Headgear, gloves, shoes. Usually. The Lord's aide Dave introduced you to an armor smith at Castleton named Rachel. Rachel gave you some materials and told you to craft some armor. You have it halfway destroyed. One day I want to craft armor that can defend against any attack. I'll completely fix it with restoration magic. Yes. Restoration complete. Now you can smash the occupants and fix as you wish. Oh, the more that's all. You successfully crafted armor using Rachel's materials. You will bring more materials you find on the road to a crafter to make other types of armor. Come back soon. Take a look at our beautiful and exquisite Come back. Anything else you need? Materials next time too. Looking at accessories never gets boring, right? Rachel told you to develop your armor to withstand high-impact attacks. You'll have to learn to craft better armor pieces and improve them to prepare for tougher fights ahead. You can never get tired of looking at precious accessories. Keepsake what made me soon. All right, anyway. Thomas, a Castleton craftsman, reminisced about the past and recreated the same kind of wolf-hunting keepsake he made in times long gone. He vividly remembered the days when Iskale raided his town, recalling that alongside young Henry, who bravely set out to rescue... Adventurer, did you... You're a real... I'll put this keepsake to him, know that. Actually, do you think I'll meet that other... Oh, if you have... Oh, really? Then the plane.
Star Child, are you seeking a path? After all the twists and turns, you finally gave Soiri the wolf hunting keepsakes you'd gathered. She was overjoyed, expressing her gratitude over and over again. Soiri hoped that people would continue to remember Henry for years to come, and told you the location of the abbey where he's buried. Who's there? Please help me out! The howl of the Alpha Wolf resurrects the dead wolves! Must be one of the 3 leaders of Iskail's pack! Thank you. I couldn't have fought them off without you. Thank you. Iskail is lead... come to think of it, you're not from our village, are you? How did you end up in a dangerous place like this? You must leave. The wolves will be here soon. If you head downhill, you'll find the village. I have to look up. There are young children. Must rest. Really? It will be. There was no one inside. Hey! I hear children! Oh no! There are wolves here too! I was so scared. Did you come here to... Because of Iskail, so many people. I couldn't say the wolves. It won't be easy. Oh, would you mind? I won't forget. I'll lead the way. What if there are wolves hiding in the forest? I'm scared. If we follow Henry and his friend, everything should turn out all right. I hear someone in the house. This way. The door is locked. It's okay, the wolves are gone. Please open the door. The door just won't open. I think it's broken. What do we do now? Oh no, no! Who are you? Those wolves were just outside the door. Hello, my name. Wolves are gathering. The Morvessens. It's another alpha wolf. Henry, no!
take a break. Are you hurt? The children must be startled. Could we catch our breath for a moment? Well, let's hit the road again. No more breaks until we get to the village. You can do it, right? Right. We should go slowly so the children can keep up. I must speak with you. The village is straight ahead. I have to go back to the... Lately, in my dream... Now I understand. I think it's already begun. The wolves are coming. We must protect the children. I'll take this side. We're out of time. I ask you once more. It is Kale. The wolves have been resurrected. Please protect the children until the end. You beasts! Over here! You're all safe. Suiri! Huh? Daddy finally came back! Daddy! Oh, Suiri! You're safe, my daughter. I thought I'd never... are you? No. Henry's... Starborn. You have the power of Iske and the heart of Henry. Any power is but a sword, and it will obey the will of the one who wields it. Now, wake up from the nightmare and choose your own path. This little one is ready too. May you have a glorious journey.
While you were standing over Henry's grave, the spirit of the divine beast Hamel appeared. As he used his mysterious power, a vision of the abbey where Henry and Iskael fought unfolded before your eyes. What was Hamel trying to tell you? If you are able to... Hamel, the sacred deer of the Blackhow Plains, met his demise. And his death heralded Iskael's return. Those who fled from the wolves found themselves isolated in the abbey. Iskael, with the power of the star fragment and backed by a pack of ravenous wolves, set upon them. While the people cowered in terror, Henry rose to the occasion. He had always admired Hamel's courage, and he took heart from it now, urging the others to escape. As Henry desperately battled against the wolves, Iskael rushed towards him. Henry knew of Iskael's weak point. Hamel had come to him in a dream, showing him what he needed to know, and so Henry hurled his torch at the bottles of lamp oil in the storeroom. The oil ignited instantly, and with each fiery explosion, the very ground beneath their feet trembled. Henry was caught in the flames, along with Iskael. All that remained when the others returned to the abbey were the bones and ashes of Henry and the wolves. Now the people of Castleton hold a wolf hunting contest every year to honor the courage and sacrifice of the young hero. There is a you'll need to enhance your... Following Thomas's advice, you visited the skills researcher Adrian. Adrian taught you how to craft and use skill growth books. Armed with this new knowledge, you now have the potential to become even stronger. You crafted a skill growth book with Adrian's help. Adrian said if a skill reaches a certain level, an additional effect will be activated. Such power will be very helpful in the coming war. That was close. I can't believe the ghastly tales were true.
brother. Melky, the storage manager, advised you to get ready for the battle against Archeum, and taught you how to effectively upgrade your equipment. You can now own even stronger equipment by upgrading it. If you want armor that's perfectly used, you have to craft it. Come back anytime. Hello again. It's our. Come back anytime, my friend. Standing atop the coastal cliffs of Castleton, Helpy spent a long while gazing silently toward Wisp Island. Finally it spoke. It said farewell until the day we meet again, and wished you well on the path ahead. You ruefully parted from the little friend who had been by your side from the beginning, continuing your journey alone.
That was close. I can't believe the ghastly tales were true. Is there anything you want to buy? Where did you find this? Are you pleased to live? There isn't normally now. Oh, and before you. Welcome. I'm the contract manager from the Allied Resistance Forces. Want to take a look at the contracts? Long ago, the mages of Venelux built an observatory to watch.
It is said that long ago the seeds of a flower with jewels for petals fell on an unknown land, and it became the beautiful field it is today. What can I do for you? Oh, nice hair. With the contracting. Let's see. Oh, that's... Your bag looks a little bit heavy. We're all done. There's going wild. I heard it nice. Thank you. Really? Off into the woods or the abyss. Wherever. Happy. Long ago, the mages of Venelux built an observatory to watch the stars in the sky, but the Archaeum destroyed the tower, leaving it in ruins. It is now being used as a base for those adventuring in the Estella Fields, Carmine Forest, and the Nesting Grounds.
At the request of Castleton contract manager Nas, you met with Elira, the contract manager at the Starlight Observatory ruins. She said that she could use some help and suggested that you take on a contract. delivered the contract scroll to Elira, the contract manager of the Starlight Observatory ruins, and you fulfilled the contract at her request. You can use the contract coins you received from fulfilling contracts to purchase items from contract coin merchants.
ตายพร้อมกันเลย What bring? Can you please come this way? Can you please? The captain doesn't. Off into the woods or the abyss, wherever you go. As long as... Off into the woods or the abyss, wherever you go. As long as... The watch kept possessing a black โคตร heart. เยอะ Front paws to the spider. Is this what it says? This isn't enough. Goblins always write in 3 phrases.
The last sentence is torn off. Ruby was perplexed after seeing the orders. Goblins always write in sets of 3 sentences, but the last sentence had been torn off and was missing. Ruby said that if you went to find Henson, the former watch captain, he would help you find the torn pieces. Come back if you need more contracts. I'll be here. Look at this! Even Archeum said we should reclaim our land. Well, possessive. I see. How troublesome. Find out a goblin. Henson's expression hardened after reading the goblin's commands. The one-eyed hawk said that the fact the final sentence was torn off meant they were about to carry out the mission. Henson said, "You must hurry to find the missing sentence." Check out my dancing.
observatory was originally the land of us goblins. Brothers, we must reclaim the Starlight Observatory. We should gather our force and invade! Brothers, we must reclaim the Starlight Observatory. We should gather our force and invade! Today we have... Oh, you startled me. I did it. You were the one. Let me in. Ruby, hadn't they seen? Huh? How? Oh, in. Here, I'll morph you. Now listen up! The ritual is starting! This is our time! A celebration of goblins, by goblins, for goblins! Now, let's begin! Me first! Now it's my turn.
as the last emblem. Don't forget, meet us there! On the day of battle, the Urstella goblins tear off the last sentence of their chieftain's orders and divide it up to carry amongst themselves. If you gather all of the pieces, you can complete the missing sentence. Good job. They plan to lose. The Starlight go to the time is up. The missing sentence said that an elite contingent of Urstella goblins was headed for the Starlight Observatory ruins. You went back to the ruins to warn the guards of the ominous news. Hearing this, hence What's the matter? What's the matter? Stupid goblin brothers, listen to me! What's the matter? What? An attack? Everyone already left under Captain Ruffalo's order. Oh no. Are you okay? I'm fine. They're swarming. Surprise attack! There are more numbers than I thought. Adventurer, we'll block the entrance. Please activate the magic trap set on the uphill path. Press the explosive device detonator! Was it a success? Looks like we got rid of them all. They won't come back. Right? Huh? What's that? Coming back? Again? What to do? We've used all the magic traps. There's one thing we're testing at the top of the hill. I'm not sure. It's still incomplete. There's no other choice. Adventurer, activate the magic trap at the end of the ruined observatory. We'll take care of the goblins in the meantime. Was it a success? Looks like we got rid of them all. They won't come back. Right? Huh? What's that? Again? We used all the magic traps. There's one thing we're testing at the top of the hill. I'm not sure. It's still incomplete. There's no other choice. Adventurer, activate the magic trap at the end of the ruined observatory.
We'll take care of the goblins in the meantime. Good, a success! It was a bit risky this time. We'd have been in quite a pickle if it hadn't been for you, adventurer. Thank you, adventurer. Not yet. What are you doing? Kill them! This is ours from this day forward. The huge monster! Stop them! Everyone descend! We have to block the entrance somehow. We can't let that monster in. No, there are too many enemies. Adventurer, you have to hang in there. Sorry I'm late. Leave the rest to us. Good, the one-eyed hawk has come. It's been a long time, Canola the Butcher. The shamans support Canola. Kill the shamans first. I'll handle Canola. Hey, adventurer! The shamans are using recovery skills. Anvi, get behind me. I'll protect you. Don't make me laugh. Just take care of yourself. Let's launch a full-scale attack! Wow. Good, a success! It was a bit risky this time. We'd have been in quite a pickle if it hadn't been for you, adventurer. Thank you, adventurer. Not yet. What are you doing? Kill them! Sorry I'm late. Leave the rest to us. Good! The one-eyed hawk has come! It's been a long time, Canola the Butcher. Hey, let's give it a try. Not too late, are we? The shamans support Canola. Kill the shamans first. I'll handle Canola. Hey, adventurer! The shamans are using recovery skills. Anvi, get behind me. I'll protect you. Don't make me laugh. Take care of yourself.
เรื่องอะไรนะใช่16กำลังสู้กับบอสอยู่แม่งโหดชิบหายแล้วบอยกับบินเนี่ย กับบิ๊ก สกิลมันนัวเกิน What are you doing? Kill them! This is ours from this day forward! Sorry I'm late. Leave the rest to us. Good! The one-eyed hawk has come! It's been a long time, Canola the Butcher. Hey! Let's give it a try! We're not too late, are we? The shamans support Canola. Kill the shamans first. I'll handle Canola. เปลี่ยนมาเล่นดาบมีดคู่กับโล่แล้ว Take care of yourself. ถ้าเองชอบระยะไกลระยะใกล้ก็เล่นของทาง เราชอบเล่นระยะประชิดดูนัวดิโล่ก็มีดึงเลือดสตาร์ท ไปดึงกับผักอ่ะถ้ามันผักไปโดนกำแพงโดนอะไรพวกนี้มันก็ติดเลยทันก็ได้มันเป็น มั่วหมดเลย พวกแข้งอ่ะมันจะใช้ลากก่อนมีโตโยมีดึง ก็วก มันก็คือแลกภาพสวยอะไรไม่เรียนแบบนะ สภาพสวยจริงรับซีดีโคตรอลังการ มันไม่แหลกเลยไม่เกมประเด็นเลยอ่ะแต่คอมผมแหลกอยู่ต้องปรับโลแหลกตอนวาร์ปกลับเมืองอะ เอ็งไม่เปิดเดียวเลยอ่ะได้เปิดเปล่า เหมือนจะเปิดนะออนดู เดียวเล่นๆไม่เปิดมันก็เฟรมไม่พุ่งอ่ะ เหม็นมันมีปลาวานด้วยพวกขึ้นกัน เออปลาวานไม่รู้มันไปทำอะไรนะที่ยังไม่รู้เลยที่ลองเบล50วันนี้เอง ลองขึ้นไปแล้วมันไอ้นี่อ่ะขึ้นไม่ได้อะ ต้องเบล50สอบ ไม่รู้เห็นมันขึ้นไปแล้วมันตกอ่ะ เป็นคอนเทนต์นะเออคอนเทนต์มัน ตก เย ไป อะ เหมือนนกอ่ะ เป็นดังที่ยังไม่ได้ดูเลยอะเพราะว่ามันควรต้องไปดูแมคานิกบอสแม่งน่าประมาณได้20จะได้ลงบอสตัวแรกนะนี่มันไม่เป็นการเทียนมันยากมันมีแบบแมคานิกที่แบบมันบังคับตายไงถ้าทำไม่ถูกต้องกลับมาไอ้เรื่องทางการOn Raphael's order, only a minimal guard had been left at the Starlight Observatory ruins. There may be important orders among the chief's belongings. Look closely. เอ็งได้ตีโบสถ์ชุดมาอ๋อยังไม่ถึงเร็ว มีแต่อัพเอนชาน นี่แหละเอ็นชาน There may be important orders among the chief's belongings. Look closely. อัพสกิลอ่ะสกิล
จะได้แรง ใช่ผมก็อัพอยู่นะอันนี้ เดี๋ยวเล่นไปพอ20มันก็นั่นแหละจะพอรู้ระบบก็ไปลองสกิลกับพวกหมุนไม้อย่างเงี้ยชอบอันไหนไอ้นี่ได้ไหมมันโอนสกิลกันได้ไหมเนี่ย ได้ดิมันมีใบ คนละเวล เนี่ย นะ มันแจกใช่ถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วเราก็โอนสกิลได้ Huh? Where the hell did you find this? ขนาดย้ายเซิร์ฟยังมีใบแจกเลย Thanks for finding it. เอาเหรอพอย้ายได้เหรอ Do you mind bringing this to แจก Ruffalo? ย้าย About time this armband gets itself a new owner. แบบนั้นเซิร์ฟมีคนเยอะ He'll get more use out of it than me. เอลซิดนะ Come to think of it, I don't think we've had a chance for introductions. ใช่ Wisp Island. แบบ Do you เพื่อ happen เรา to know เพื่อนเราไป anyone? เล่นเซิร์ฟอื่น I see. ก็ย้ายไปได้ น่าดีอยู่ซื้อดีก่อนผมไม่มีฮิวหมดแต่มีโหนนะ Off into the เอ woods. อมีโหนมีบินมีแปลงร่างอ่ะ ชอบเลย ยังเอา อยู่ในน้ำก็เป็นตัวในน้ำไม่ยังเทศ เอาดีอุ๊ แต่แล็กใหม่มันก็น่าเล่นนะตรงที่ภาพมันมันคลาสสิกเลย เอาที่ระบุกส่งมานะ ภาพมันแบบคลาสสิก ไม่ได้ตามแล็กเลย แต่การเล่นถึงเขาบอกมันก็ ROX RO Origin อ่ะเหมือนรวมๆกัน อ๋อ เนาะมันก็เป็นโมบายอ่ะเห็นว่าแต่เลมเวิร์ดเซิร์ฟไทยทำไมเหมือนไม่ค่อยบูมเลยนะ เกมอะไรนะ ไม่เหมือน We defend. ไม่เหมือนตอนที่เซิร์ฟ This รวม is Captain Hitten. Before I went sorry to my car. After being given the armband, Ruffalo protested that it truly belonged เกมอะไรนะระบุก He asked you ไอ้ to แลนด์เวิร์ deliver ด it to his อะ RO แลนด์เวิร์ด comrades อะไร who fell in battle a decade ago. It isยัง time เล่น to อยู่ go and find the resting heroes. จะเล่นแป๊บเดียว มันไม่มันเหรอ มันก็เหมือนนี่แหละ เหมือนกับแล็ก PC คลาสสิกอะแต่มันเป็นแล็ก PC ที่ปล่อยบอทได้ บอทนี่ฟรีไหม ไม่ต้อง ไม่ เสี น่าย จะฟรีแล็กซะด้วย ไม่ฟรีไม่ฟรี สมัยก่อนยังเก็บตังค์เล่นยังเก็บมาแล้วเลยแล็ก แต่ไอ้มันก็นี่อยู่นะ เห็นพวกมันก็เล่นเอิร์นกันอยู่ ตอบการ์ดตอบอะไรอ่ะ ถ้าคนเล่นเป็นนะมีพวกอย่างเงี้ยมันน่าจะทำตังค์ได้ มันก็มีคนขายเอ็มอยู่แต่เอ็มมันถูกลงทุกวัน 10 years ก็ ago, เหมือนมันไม่ค่อยบูมไหม craftsmen in the employ of the Arkham Legion มันสู้เซิร์ฟโกลบอล secretly ไม่ได้ visited the resistance soldiers ไม่ at ถึง the อาทิตย์อะ asylum เอ็ม in แม่งลด Sicily. แบบเป็น Henson's ร้อย former อะ comrades performed their duty until the very end. เพราะเหมือนมันก็ต้องมา Their แย่งลูก honor ค้า and กับเซิร์ฟ perseverance คลาส earned สา them ม a ค place ลาสสี่ deep within the อย่างเงี้ย resistance's hearts. บางคนเขาลงทุนกับคลาสสามไปเยอะอยู่นะพี่เห็น แต่งงว่ามันจะไอ้นี่ Oh, you here? ทำแค่คลาสสิกจริงๆมันน่าทำถึงคลาสสามไปเลย เหมือนว่าทำเป็นย้อนยุคอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวก็อัพแพทแหละเดี๋ยวก็หมดมุกก็ต้องคลาสสามเลย หรือมันอาจจะยังไม่นี่ยังไม่ดันแพทเฉย ใช่แค่ไม่ดันแพทขึ้น ๆคือเกมแล็กมันก็อยู่อย่างนี้นะวนไปเรื่อยอ่ะ วนไปเรื่อย
ตันเปิดเซิร์ฟใหม่ตันเปิดเซิร์ฟใหม่ เซิร์ฟใหม่เริ่มคลาสสอง Luck always finds you in unexpected places. It's no different for adventurers. It's clearly your lucky day when you encounter a mystic globe while exploring. Adventurers who challenge themselves shine, but you need rest. The Archean Legion often relied on mystic globes and mystic portals to move supplies. For the Resistance, they have become as valuable as treasure chests. 20ยัง Take care. ยัง Check ยัง you have 17อยู่เลย everything you need one more time before you go hunting. ได้ละมันน่าจะตันช่วง23นะมั้ง24แล้ว แล้วก็ต้องไปทำเควสย่อยอะไรพวกนั้น ตอนนี้ทำแต่หลักก็มีทำเควสย่อยบ้างบางเควสอ่ะ Back again. Let me know if there's anything you need. ต้องไปทำเควสให้เวล18ก่อนอีก หมดแล้วเหรอเควส ใช่เควสหลักหมดแล้วน่าต้องไปไล่ทำเควสรองก่อนแต่ใกล้ๆเวล18แล้วเหลือนิดเดียว ไปรับเควสไอ้คอนแทค เมื่อวาน รายวัน Do you want to use the car? Hi there. ผมก็ไปรับ If อยู่ you need ผ่านอยู่2เควส Hold. ยังไม่ได้ไล่ทำเลย Take a look at the contracts before you start your adventure. I'm sure you the rewards are worth it. ไล่เปิดแมปอย่าง จะเปิดแบบเหมือนฟาคายเลย If you're missing any accessories. Oh, hello. At the urging of the contract manager, Nos, you visited the Castleton accessories crafter, Marianne. She explained that accessories can be ผมอัพแต่ crafted เด็ก by เดียว gathering น่าจะถูกอยู่ materials, มั้ง and she gave you materials to make ถ้ามัน accessories. เดี๋ยวมันจะไปตันที่30 อ๋อ แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องอัพอะไรมันถึงจะเพิ่มเด็กเพิ่มอะไรเงี้ย ถ้าแตดมันรีได้ตลอดอะ ใช้ตังรีใช่ไหม รีเลยรีฟรีๆนี่แหละ เฮ้ย ได้สกิลมาใหม่ ช่องสกิลเหมือนจะไม่พอ When it rains, sometimes you can find unique deposits. And again, แต่เล่นกับโล่ก็ดีได้บัฟ
ชอบตรงมาได้บัฟป้องกันนั่นแหละ Marianne crafted an accessory for you. มัน She เป็น said ตัวแท้งไง upgrading ลง an accessory could make it even more powerful. สลับบัฟสตัน ใช่กบจุดอ่อนมันด้วยมีดที่มันดาเมจมันน้อยไง Welcome. I'm the contract manager from the Allied Assistance. Adventure Pro Percy, a seasoned Amatoyi veteran, told you about adventures available only to Amatoyi. Your little friends can now go on their own นี่ก็สกิล exciting มัน expeditions. สำหรับใหญ่อ่ะเป็นมันเกสช็อต ขอดับใจป่ะ มันจะแบบตุ้มตั้มนี่แต่มีดมันจะแรงกว่าเพราะมีดมีบัฟพิษด้วยไงพวกบัฟเนี้ยแม่ง ทำอะไรวะเนี่ย เบิร์นแป๊บเดียวก็ตายอันนี้ยังงงอยู่เลยเวล50เขามาทำอะไรกันเขามาตีบอสอะไรกัน โกลเด้นไลท์ไอตัวเป็นขึ้นมันเอาทำอะไรเนี่ย มันเองจะต้องซื้อใบไม้สีฟ้ามันจะคอยช่วยเองฮิวไว้ เนี่ย ใบสีฟ้าตามร้านอ่ะ ผมซื้อไปแล้วแต่มันมีเพนกวินไอที่มันใส่เอี่ยมเหลืองอะแล้วพอกดปุ๊บมันเหมือนคูลดาวน์ชั่วโมงนึงเหมือนมันส่งอะไร กลับบ้านเลย ใช่วาร์ปกลับบ้านอะ เดี๋ยวมันฮิวให้เองถ้าเลือดเองต้องซื้อใบไม้สีฟ้าใกล้ๆมันอ่ะซ้ายมือเห็นไหมซ้ายใบไม้สีฟ้าตอนนั้นผมซื้อใบไม้ ไว้แต่ผมไม่รู้ว่าเนี่ย ฮิว อันนี้มันทำอะไรมันส่งไปนี่เหรอหาของอ่ะกลับมาบ้านแล้วกดมันอ่ะใช่ไปส่งไปหาไอ้นั่นอ่ะพวกต้นไม้พวกอะไรเงี้ยตามที่มันส่งมาบ้านเราบ้านเราอ่ะอันนี้มันระบบแบ็กดิเซิร์ตนี่หว่าเหมือนเข้ามาในบ้านอ่ะระบบแบ็กดิเซิร์ตอ่ะวันที่แบบเอานั่นแหละระบบบ้านตัวเองอ่ะอันนี้นะใช่เลยเนี่ย Just as Adventure Pro Percy said, your Amatoyi expedition team brought back gifts from the successful expedition. ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เข้าไงมันแนะนำให้เข้าก็กดมาอามิตอยอะไรอามิตอยอ่ะเหมือนเป็นผู้ดำของแบ็กดิเซิร์ตอ่ะเราเปลี่ยนได้ใช่ไหมเปลี่ยนรูปร่างมันได้อ่ะเปลี่ยนได้รูปลักษณ์มันเกมนี้มันรวมสายแฟชั่นรวมสายฟาร์มรวมสายทั้งหมดเลยได้ป่ะไอ้เห็นมีสกินด้วยสกินอาวุธสกินโคตรเท่อันนี้อะไรลงดันอ่ะเหมือนผมจะลงดันเจียนได้หรอเพื่อแบบมาตีชิปออฟเข็ดดันเจียนมั้ยจะบอกโอ้เป็นนวัตะว่ะโคตรดีนวัตะคนนี้อ่ะโดนน้ำเมจสูงนะโคตรดีเลยของโซ่ยาวเป็นนาทีเลยแรงจะตาย
ดันเพื่อมาหายนี่อ่ะเปลี่ยนไว้อัพเอนชานอาวุธชุดคุณรถฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ อยู่ครั เล่น บ กันอยู่ไหมเล่นกันอยู่ไหม เล่นไอ้นี่อยู่ ทัวร์ในลิเบอร์ตี้เหรอ ใช่ พี่แอลเฮ้ยผมลองไปเสร็จลองมาลองระบบ ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ โหลดเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวรอ ภาพแม่งสวยอยู่ สวยเลยอ่ะ สวยจริง ส่วนไม่พอมันไม่แหลกเลยประเด็นนะ แอนิเมชั่นได้เรื่องอยู่นะ ไม่แย่อะ มันเหมาะกับเราตรงที่ว่ามันไม่ต้องกดนู่นกดนี่คอมโบ You successfully upgraded the แค่ accessory. จำอะ The สกิล accessory นี้มันคอ became มโบ more กับอันนี้ก็พอ powerful, ละ just as she said. กดสกิลอะ แต่ไปเล่นแบบ นิ้วพันเลยเนี่ย ขนาดนี้ยังเดียวพังเลยลองไปนึกถึงอะไรแบ็กดีเซิร์ตโหเล่นไม่ได้อะนะ เดี๋ยวเกิดต้องจำ จำไม่ได้ มันจำไม่ได้เว้ยคิวอะกดที่อะไรมั่งกดมั่วไหม อันนี้ก็มั่วอยู่อะ อันนี้ก็มั่ว แต่ก็พอจำได้ว่าสกิลไหนอันไหนก็กดไป ดันเล็กมันยังไม่ต้องอะไรมากไงแต่พอดัน50ดันใหญ่มันต้องใช้ความรู้อ่ะไอ้เหี้ยเราต้องไปดู YouTube ดูอย่างเงี้ย ม็อบ เพราะพี่ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยดันลงไปก็ยังตายแล้วเกมมันทำกันบทดีเลยนะกันแบบมาโครบางเควสแม่งกด F รัวๆนี้แม่งมันไม่ผ่านให้นะเว้ยมันก็จะแบบสคิปบางทีต้องหยุดรอ1-2 วิให้มันคุยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนนะมันกันแบบหลายเควสเลยดูเรารู้เลยไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งเลยว่ะกด F ต้องนานมันเควสบางเควสมันไม่ไปที่ต้องหน่วงรอมันคุยกัน เควสอะไรวะเนี่ย ต้นอยู่เมืองไหนเมืององุ่นใช่ปะไล่องุ่น อยู่เมืองอะไรอ่ะ
มันก็ฟินเนตติ้ง อ๋อเนตติ้งกาวเนี่ยนะ ใช่นี่อะไรอ่ะกอดมาช่วยเหรอวะมีกิจกรรมอยู่นะพวกเล่นกันเต็มเลยมันเหมือนกิจกรรมอะไรไม่รู้อ่ะอันนั้นไม่รู้ว่ะกิจกรรมเยอะมากเหมือนให้ป้องกันอ่ะป้องกันซีแมนซีดเฟสติวัลเหมือนให้ป้องกันไม่รู้ว่าผมก็เดินตามมันไปเรื่อย Oh, right. The wizard said this potion smell might attract มันแบ่งเป็น terror สีป่ะใช่ป่ะ Why didn't you warn us ไม่ earlier? แน่ใจอ่ะ Well, adventurers, I guess watch out for terror birds too. กิจกรรมจริงเลย เห็นว่าจะได้ของนั่นมันมีเกมหนึ่งเกมสองเกมสามน่าต้องมาตีมอนตีมอนเก็บตีเหรอเก็บซีดอ๋อนี่ไงเองอยู่นี่อ่ะไอ้คนเยอะๆเนี่ยนะนัวกันเลยมีโล่อ๋อมันต้องป้องกันไอ้นี่ไงเซอร์แมนใช่ไหมป้องกันไอ้พวกชื่อสีเขียวๆอ่ะไหนวะอ้นอยู่ไหนวะเนี่ยผมอยู่ทางขวาเนี่ยพี่เป็นนกเหลืองโอ้โหนกเหลืองก็หลายตัวแล้วก็เนี่ยผมเป็นหมาสีฟ้าอ๋อเห็นแล้วกระโดดมาเลยเดี๋ยวแอดเพื่อนแต่พวกตัวไหนเนี่ยนี่ไงอ๋อทากาชิใกล้ๆเองนะเนี่ยข้างหลังเองนะปาร์ตี้กันได้ไหมได้ดิปาร์ตี้โอ้โหหนัวจัดม่วงเลยนี่เขาอยู่นี่กันทุกคนทำอะไรกันวะไปทำอะไรก็ไม่รู้ต้องคุ้มครองมันนั่นแหละเดินตามมันไปเรื่อยก็จะได้ของปกติเกมอื่นนี่แหลกที่ผ่านเลยนะใช่อย่างเงี้ยคนเยอะแบบเหมือนมันอัพติไมซ์ก่อนเข้ารอบนึงให้อยู่ All right, this is our last chance. มาแล้ว Get him. เรียนมอนตาย Go get that potion. We just need one bottle. Now get out there and give it all you got. That's a lot of bandits. This is bad. Adventurers, please help. We just have to make it past them and we'll be safe. Keep it up a little longer. เสียเส้นทางให้เลยอ่ะดีๆเลยไปฝั่งขวาแล้วไปดูแล้วก็วานมาข้างหน้าได้ของเทียร์2อ่ะนี่ไม่ทำอะไรอ่ะไปเอฟอ่ะอ๋อรอลูกโป่งรอลูกโป่งให้สัญญาณนะมั้ง Add the fertilizer, send it into the sky, and it will burst, raining down the seeds and flowers. Hence, flower rain. The most important part of the festival is for all the children of Castleton to make wishes and see the flower rain. Once the balloon is full, we'll float it as high as we can, and it will literally Please help us fill the remaining balloons, and make sure the event ends on a high note. เข้าใจทำนะเกม เกือบได้เทียร์3มันก็ได้ 2% นะ ต้องรอคนที่ยังไม่ได้ใส่อ่ะพี่ใส่ไปแล้วอ่ะ
92 คนไม่พอหรอเนี่ยคนก็เยอะนะเนี่ยมันต้องใส่ซีดในลูกใหญ่หรือเปล่าเราจะใส่แยกกันนะหรือว่าเราต้องไปตีมอนรอบๆวะมาใส่ลองไปตีมอนรอบๆกันเหมือนจะได้ตรงไหนแล้วไปใช่ปะใช่เขาไปตีมอนกันตีมอนแล้วมาใส่ไปเดี๋ยวคุณมอนเกิดไม่ทันเลยดักเอาแถวนี้ก็ได้นี่โอ้ไอ้ตัวเม่นข้างหลังไม่อย่าเตะไปนั่นนะเดี๋ยวโก้มันเกิดไม่ทันจริงเกิดไม่ทันเพราะมอนมันอ่อนเกินเล่นเซิร์ฟไหนกันครับL10 อเล็กซิสครับอเล็กซิสให้95แล้วเอาไปใส่ก่อน15แล้วอีกเดียวขาดอีกเยอะเลยว่ะKids, look at the sky! Whoa, balloons! Mr. Sherman, is it really gonna rain flowers? เราน่าจะต้องมาใส่จนกว่ามันใจเนี่ยเหลือ7 นาทีนะมีเวลาอยู่เต็ม I wrote a letter to my จะ mom เหลือ and ลูกสุดท้าย dad แล้ว and put it on a balloon. ต้องช่วยกัน Do they really get it? ต้องช่วยกันทั้งเซิร์ฟ Of course! กำลังไป Balloons can take all your letters and wishes high up into the sky. ช่วยกันทั้งเซิร์ฟจริงมันจะเล่นคนเดียวไม่ได้ต้องเล่นคนถ้าได้น่าจะได้เหมือนกันหมดเลยนะน่าจะได้เหมือนกันซุ่มๆไปแล้วแต่ดวงนิดเดียวนาทีธนูกับนี่ก็น่าจะเล่นมันระยะไกลกระทาคู่กระทาถือทั้งหมดกระทาเดียวกระทาสมุดก็ได้ผมว่าเหมือนกระทาเนี่ยมันเป็นระยะประชิดมากกว่ากระทาเดียวอ่ะมันใช่มันจะชอบใช้สกิลแบบแตกใส่พื้นอ่ะต้องแบบไประยะใกล้ๆเหมือนพวกดีบัฟป่ะอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ดีบัฟมอนเหมือนสตันอะใช่สตันลงพื้นเนี่ยตั้ม
ธนูกับหน้าไม้อ่ะแบบโอ้ดีเบสจ๋าๆเลยปิ้ว เหตุไว้จะไม่รู้แรงไม่จะได้แรงครับแต่ลูกของมันน่าจะโหดกว่า เดี๋ยวสกิลเราจะดีขึ้นก็แบบว่า ตอนที่เองเปิดรูนอ่ะ เห็นมันมีเหมือนเลือกสายของแต่สกิลเหมือนไดโบอ่ะนั่นแหละเลือกสายมันจะเปลี่ยนสกิลนั้นก็จะเปลี่ยนไปเลยเหมือนไดโบ3อ่ะไดโบ4ไดโบ5 The last balloon made it to the sky. Adventurers, look to the sky. เฮ้ยบอสมาแล้วบอสมาตีบอสต้องร่วมกันตีเนี่ยตรงไฟแดงต้องทำไงต้องเข้าไปยังไงต้องทำอะไรรอป่ะเดี๋ยวคงมาแหละคงมามา What's this? Special gift for you. Gathering of humans. We set up some kind of festival empty lot where we release the balloons. You'll get rewards, and you'll also get a reward for every illusion you defeat. Come on, everyone. ถึงบอกมันเหมือนแลกอัปเกรดเฮ้ยมีอะไรอ่ะกลายเป็นแมวอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยท่าเหี้ยอะไรนะต้องเต้นตามมันต้องเต้นตามมันอ๋อต้องเต้นตามมันอย่างจริงไงโอ้ยพี่เป็นแก่ไปเห็นแล้วโดดเราต้องฆ่าภายใน2 นาทีด้วยนะอะไรของมันก็ไม่รู้ต้องเต้นตามมันอีกไอ้เหี้ยอย่างปั่นแป๊บเดียวตานมาป่ะเนี่ยเฮ้ยเอาแย่มันไม่ขึ้นลูกศรให้เต้นตามอ่ะมันต้องเป็นแพ้ไงผมเต้นทันโอ้เต้นไม่ทันเยอะน่าเป็นแกะเลยเต้นเหมือนออดิชั่นนี่โอ้ยเก็บI could have danced more. มีอีกไหมเนี่ยน่าจะมีอีกนะเอาเรื่องอยู่ล่าบอสล่าพร้อมกันมีบอสโลกมีบอสดันเจียน What's this? A gathering of humans? Some kind of festival? Oh, it makes me want to dance. I can't resist. Come on, everyone. Watch me dance. จับไปรอบนี้เต้นอีกแล้วเรียบร้อยผมไปฝึกกดสกิลก่อนเป็นแมวเลยทีนี้เอ้ากูไม่ทันเป็นแมวเลยเฮ้ยเป็นแอปเปิ้ลโดนI could have danced more. มาอยู่เนี่ยกว่าไอ้จนกิจกรรมจะหมดอ่ะ30 กว่าวินะWhat's this? A gathering of humans? Some kind of กดสกิลคือห้ามมั่วต้องรอจังหวะไม่งั้นเราจะไปลั่นเต้นผิด Come on, everyone, watch me dance. เฮ้ยไม่ทันเป็นหมาบิโก้ไม่ทันอีกแล้วโอ้ And that does it for our event. Thank you to everyone who participated. Seeing the children's smiling faces makes all this work worth it. ได้ของได้หินแล้วทำอะไรก็ไม่รู้นั่นน่าจะทำอาหารมั้ง Plus, all those children get to make their wishes. น่าจะไว้สำหรับคราฟนะ
We hope to see you next time, adventurers. พอมันครับชุด We ครับอะไร couldn't เอง have อะ done this without you. Please join us for the next Lantern Seed Festival and Flower Rain event. We'll have plenty of gifts at the next festival too. Farewell, everyone. มีด เป็นสกาละได้ทองเพชรม่วง ต้องขึ้นไปเมืองบนอ่ะ ไปกันเร็วแทง แป๊บเดียวมีเควสหลักอย่างเดียวอะผมต้องไปกอบบินอ่ะกอบบินทาวเวอร์ นี่แค่กิจกรรมเดียวนะ ยังมีอีกหลายเลยนะ เพราะว่ามีหลายกิจกรรมอยู่เหรอ ใช่เหมือนแต่ละวันเองกดตรงปลาวานเห็นปะจะมีอีเวนต์เต็มเลย ดูดิเราเพิ่งเล่นไปอันเดียวเอง ไอ้อีเวนต์แม่งโคตรเยอะมีบอสมีอะไรบอกเวลาหมดเป็นที่คุกทำอาหารที่ทำอาหารมันให้เองมาทำอะไร ไม่รู้ว่าผมเห็นเป็นกองไฟก็เลยลองกดดูต้องไล่เก็บพวกสมุนไพรอ่ะผมต้องวิ่งไปเปิดแมปข้างบนกลางบ่อน้ำนู่นนะเอาอีกอยู่ไหนวะ ดูขวาโอ้โหลดเฉยฟินแคทรีพอร์ตเฉยเลยวะลองดูว่าเองเปิด DLS ยัง DLS อ่ะฮะทำอะไรนะผัดไข่เค็มไข่เค็มยังเหลืออยู่เหรอก็ไม่รู้อ่ะก็นั่นทำไปแค่ฟองเดียวไม่ใช่ทำไปแค่ฟองเดียวแต่ไม่รู้ว่ามันเสียไปยังอยากกินเลยผัดปลากระป๋องวะล่ะกระป๋องนี้อยู่นะเดี๋ยวผมทำกับข้าวกันมาแต่มาไปนะต้องมีแตงกวานะเว้ยผัดปลาบ่องอ่ะต้องมีแตงกวาไม่มีแต่กะเพราไม่มีมันโอ้ตั้งแตงกวานี่แซ่บจัดที่บอกเลยแอมนะใช่คือสุดยอดเลยที่กินประจำไม่มีดิเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวกันจะมาโอเคเราพักกินข้าวกระป๋องก็ผัดกะเพราไหมเย้